Kwrak salo Rajarbagh hatio mwkhwtwng painani bagwi hatio thangmani jorao 1 lakh rangni cheque kwlaijak mankha Papai Kun mungwi khoroksa borok. Paithago a cheque no Radhakishorpur thanani police rokni yago yapharwi rwjakha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak sal phungo Papai Kun mungwi khoroksa borok Rajarbagh hatio mwkhwtwng painani bagwi hatio thangmani jorao 1 lakh rangmarini cheque kwlaijak mankha. A borok nugwi mankha Indian Overseas Bank cheque o mungbo swijak Sumon Kanti Debnath hinwi. A cheque no twiwi kisa bathagwi tongmani yagulo kebo phaiya wngwi a cheque no Radhakishorpur thanani police rokni yago yapharwi rwkha Papai Kun. আজকে সকাল 9টা, 9:30টার দিকে রাজারবাগ পঞ্চায়েত সমিতি তরকারি বাজারে একটা সুমন কান্তি দেবনাথ নামে একটা 1 লাখ টাকা চেক পাইছি। তো সকালে বাজার করতাম গেছিলাম, পরে এই চেকটা পাইছি, পাই সেটা আমি এক্ষুনি থানাতে এনে জমা দিয়ে দিচ্ছি। কত টাকা চেক আছে এটা? এটা 1 লাখ টাকা চেক। এটা কি কেউ নাম টাম আছে নি? এই তো সুমন কান্তি দেবনাথ। এই সিগনেচার করে নি আসলে? হ্যাঁ, সিগনেচার করা আছে। এখন কি পুলিশে আছে? হ্যাঁ, পুলিশের কাছে আমি রিসিভ করে দিয়েছি চেকটা। আপনার কি নাম? আমার নাম পাপাই ব্রহ্ম। বাড়ি কোনখানে? রাজারবাগ, পঞ্চায়েত সমিতি। Aswk abo hai khe lamao cheque kwlaijak nukmani yagulo phano hamya samungo thepayawi abo hai kaisa kaham samung khlaimani nukjakha. কিতা নাম তোমার? পাপাই ব্রহ্ম। Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.